O maia, o le a tātou tāpua i atu i le atua. I nā aluia, a wā o le ipu lava o ia ua filifilia mao, e momoli lo ingoa i luma o nu esi, matupu, ma le whanaunga a Israelu. Se i o tātou te talo. Le atua o le alofa fua, ma le alofa muti vale. Ua mātou o atu whātasi, ma lau whānau whātua i le nei tae ao, e ala i lana tāpua'iga. Se i o mātou patipatia, lo walofa ma lo wanga lelei, i lau tausinga ma lau leoleonga i lo mātou wola. A ua mātou mua i te talo ma wala au atu i lau fio. E ia e a fio maia e ala i le mafutanga ma lo wanganga pa ia. E te tauto loa ina o mātou loto o malawa taito tasi. Ma papatiso mai ia i mātou e ala i le nei tāpua'iga. Ina ia o mātou whaia o le nei sauninga i le anganga ma le wha maoni lava. Mai ua tuai o mea uma ua mātou whaia i le wha sirisiri ina o lovi inga ma lo mamalu e whavavau. O la mātou mua i te talo e ala atu le suafa manu malo Yesu Keriso o lo mātou wali i whaola. Amene. O le vi inga o le atua o le pese iwa se fulu ma le lua. Iwa se fulu ma le lua le pese. Yeah.
O le faitauina o le tusi paia. Tusi filifilia o le nei aso sa mai le tusi faitau aso. Ua maua mai lea i le whianga inga fau. Tusi a Paulo i a Roma ma tā upu mua mua. O te faitau mai i le whai upu mua mua e o atu i le whai upu e ono. Tusi a Paulo i a Roma tā upu mua mua. O te faitau mai i le whai upu mua mua e o atu i le whai upu e ono. Whaafonga maia i a whionga pa ia al tātou tua. O Paulo, o le au auna Iesu Keriso, na wala awina e whai ma apostolo, ua tō fia e tā lai le tala lelei a le atua. Na ia mua i tauina mai e ana profeta i tuspa ia. O le tala lelei e winga i lona alo o Iesu Keriso lo tātou wali. O le na whanau mai i le ainga o tā vita i la ni tino. O le na whaasino tonu ina mai o le alo o le atua. O ia ma le mana i la lea nganga e pa ia lea. I le toe tu mai na ie uoti. O mātou maua mai a te ia le alofa tu noa ma le whaiva o le apostolo. Ina ia iu ina ana i le whaatua tua o nuu malava. Ona o lona alofa. E iai foi o tou o e ua wala wina e Iesu Keriso. Ia wha manuia mai le tua e ala i tātou Faitau ma wha alongolongo i ana fionga pa ia. Ia tu maupe ia te ia o lona vi inga ma lona mamalu atoa. Nei e o i le whavavau lava. Amene. Tātou wifo matatalo i le atua. Ua toana i atu futia walu o le pōngi sāfoi ma le pō liuli ua ngase atu. A o le malama ma fonga alofa o la wafio e waaia ma whaailoa mai pēa. Ua le ma whai lava ni isi lava mea o le lalolangi o na tau fia le siri ese ma le paia o la wafio. O le pule ao ma le mana umalava. Le atua ua mātou iai whātasi le nei tai au. Ua mātou vivi i ma tāpuai i la uafio. Wa o le atua o le ua whaia mea umalava. O le whātupuola o le fōfuanga atoa. A wā o na e whaia i lo umalava mātai sau. A wā o la uafio o le tufunga poto o mea umalava. Mātou whaafitai ma vi ia la uafio. Ina ua mawhai o na mātou tōli mōni mawina whaatasi. Ma lau whanau tāpuai i le nei tae ao lo walofa ma lo wanga lelei. Whaali mai a te i mātou. I le nei unua i aso sā o lo sā pati pa ia. Le māsina lo na lua o la mātou sā valinga ma la mātou fōlaunga whaali whātua. Le ala lea ua mātou vivi whaatasi antuai. E a mātou o le vi inga o le whaamanu ma le whaanetanga i lau afio. Mātou te sufi ma sula lo walofa ma lo whaamaoni. Whaafitai i lau tau singa alofa ma lau leo leonga i le soifua ma le ola o i mātou uma o lau whanau. I o mātou taitai totonu e kālesia, taitai o ainga o nu o mālo ma so se whaala potpotonga. Whaafitai o lo manuia na i o mātou mātua mātutua. Ta māma tina se ia o lava ia mātou whanau. Whaafitai le atua i manuia ma le sosia o lau fio. Ua e whaasoa ma fōa i mai a i mātou. E whaatamau a inga ina ailo mātou wola o aso umalava. O whaamanuianga o le tino o le mawhauwhau ma le anganga. Whaafitai lau whaamalolonga ina i o mātou mātua. I ngase mamai o le tino o awhia i lātou. Whaapea foi i lātou o tau wivi. Ma whainga tā o le ola i so se mawhatianga. O whaafitai au mea alofa. Tā leni o tō mai ma anga Vavae ese. Mo e whaonga ina i ai lo mātou wola. O tofi foi matiute. Wa e vala uina i mātou e ngā lulu e ai. Tau tua ai a inga. O nuu o mālo malau i kālesia.
nia ua se manuia mo a tai ao. Le atua e ua mātou whaafitai, a wā ua e whātau nuu i le manuia, nisi o fuafuanga ma whaamoemoenga, sa whianga iai o mātou a inga, o nuu whaapea ka le sia, i le nawa iaso ua tuana i atu. Na wā na le se anoa la ua fio, o le na tau tai ma whaatonu folau, ua na o se foe whae e le tau, ta whea i le au au, e le tini i le tau nuu i le manuia. Whaafitai le soifua wala wina, o tai o le tala lelei, i le ngā luenga whita i tunga i ai, a wā le ola whaalea nganga o lau whanau. Ina ia maua apea i le whātua tua, ma le ola talitonu i lau o fio, i teimi uma, maaso uma, e o mai ai whaalavelave tutupu o le olanga. Whaafitai i o manuia, o lo o manuia na i o mātou a inga, o no nofo wala ai i atu nue mamao, o whaapea foi i Samoa. Le atua o whaamalo whaafitai, o wa e ui lava i nā awhia lo mātou wola, i whanua noanga o le olanga, ua mātou whaafitai tele, o wa e te whaamawhanawhana ina pēr i mātou, i tū aso whaingatā. Whaafitai au a whionga pa ia, o le upu o le ola, whao Sofia i pēr le nganga fia ma le oli, pēr a Faitau ma o ao iai, a wā o whionga o le suru lea i o mātou vae, ma le malama i o mātou wala uma. Whaafitai lo wanganga pa ia lo mātou whesoso anisili, e whaamalo si au ma tumu musu mai pēr ia i mātou, i taimi o tau whaavaiwai ai lo mātou whaatua tua, pēr a oso whaia i mātou e le fili, ma le ali o le lalolangi o sātani. O sili la mātou whaafitai, o no le taulanga tūtasi na saunia e keriso, lo lava alo pele, o lona tino ma lona toto pa ia, me foi o na mātou sauni e mōri mau, ma talia ina i le nei aso sā, na ia lave ina ai le soifua ma le ola o i mātou umalava, ma lau whanau whaatua tua i le lalolangi. Ina ia whaola ina i mātou, i lou mā lo e whavavau. Ia tū mau atu le vi inga ma le whanetanga, i lau o fio le atua e whavavau lava. Le atua e, ua mātou whāto e se atu i lau o fio, o nau i mātou o le whanau ang sala. Ua mātou te talo atu ma le loto maulalo, se ia alofa ma whamangalo mai le i fonga lau whanau, malana TAPUA'IGA i le nei tai au. Ua e sila fia lava o mātou vaivainga ma whaale e tonu malava. Lo mātou mana o lasi, ma le losi o mātou loto, i mea o le nei lano langi. Ua avea lea maala, ua se ai, a mātou whai unga whai, ma mātou whiriwhiringa tonu. Le li ie mātou te whātu e se atu. O no lo mātou le wha maoni, lo mātou wola wala awina, i so se whaiva wa e tutofi, ma whiriwhiria iai mātou taito tasi. E ngā lulue ai a wā se manuia o ainga, o nuu o mālo, whapea ma lau tala lelei. Mātou te whātu e se le ali ie, o no o mātou wola le usiustai i lau o fio, i le tele o taimi, o whaialava o mātou loto, i mea mātou te mana nao iai, o mātou manatu e tonu lea, pe tai wa vea lea maila, ilo mātou wola au auna i lau o fio, malo fina ngalo. Whaamangalo mai i mātou le li ia i la mātou ngangana tautala o aso uma. O wha manua lia ai loto ni isi, o le tū o savali ma le amio, le taupulea, wa lea tangi ai fōli ngā lofa o lau o fio. Le li ia lo mātou o tua, whaamangalo i le ola wha sausili, ma le wha maua ma le wha siri au pule. Wha mangalo i whai unga ua whaia i mātou, o e ua tutofi o tai, ua manunu ai le to au, ma vai le whongatia, i mawhitanga lelei ma whea alofani. Le li ie lo mātou o tua, e mātou te tau tino atu lava, wa le ai lava se me tasi, e ma whai o na mātou lalafi ai o luma, a wae ati lava lausi la whanga i mea uma, mātou te iai. O lea ua mātou te talo le li ie, te ie whamangalo lau whanau,
Whamangalo lo watunu o Samoa, maona teitai, mautanga tānu. Whamangalo le lalolangi vivesi, ma le whamalingi toto. Whamangalo ila tau o e o lo oanga le angatu. Ai maise o le tuwai fuaina o nisi, o ona o whaiunga, maami onga le ami o tonu o lo lantou whaia. Whamangalo lo mantou le fia e mori mau, ma whaalau tele atu lau tala lelei, ino fuanga mamao manu uitua. Ia ila tau o ngā lala i le ola whaale anganga. Lea tuae. Ma tau te talo lava ma le anganga wha tua i la ufio. I le taulanga o le whaona tanga na saunia i ke riso lo lava alo pele. Ina ia wha ma ngalo ai i mātou uma o lau whanau. Lea tua o le alofa fua ma le alofa muti vale. O lau ufio e toa masaili ai le ola. Masulu fai iai lau whanau i mana onga o mātou loto. O mātou tatalo atu, mo au whamanuianga, se ia e alofa malilingi ifo, ma whamanuia i tāpua'iga lau whanau i le neitai au. O whea lava no whoanga o tāpua'i, ma maua mai ai le nei sauninga o whaia nei, se ia e whamanuia atu. Whamanuia i o mātou taitai, tonu o ekalesia, taitasi o ngā lulue ai a wāle tau wasuina o le ipu vai o le ola mo anganga o lau whanau ina ia whaolaina i lau fio ma lau tala lelei. Le li ia se ia e whamanuia i taitai o ainga, taitai o nuu o taitai o mālo, ma whainga mālo. Whamanuia foi si o mātou watu nuu o Samoa. Ai maise o lantou whai unga whai o wāle manuia o tangata lau tele. Whamanuia nei o mātou Mātua mātutua, o tāputapua'i tonu o ainga, o a mai o le tino o mawhitianga o whengai ai, mātou te tatalo le atuae, ia apa atu o wa au whamalolo, ma ia maua lo lantou malosi. Se ia e whamanuia nei a mātou whanau ne li ie, ma le toi a matali ai ia o onga o le nei foi tausanga. O ngā luenga, ma tā alonga, ma so se whaiva o ngā lulue, ma wha o ngā ina i aino lātou soifua ma leola. Mātou tatalo le ni ie, te ia e whaamanuia, ia i lātou, e o mawhatia i lungo ala, ma so se no fuanga. Whaamanuia i o mātou a inga, o lo ta ape masala lau i tu e fia o le lalolangi, i e whape fo i le nei atunu o mātou wau mawai, ne ngata i lea, nai o mātou a inga i Samoa. Lea li ia lo mātou utua, ia e whamanuia i atu motu o le Pasifika, ia e meise foi o Samoa ma le lalolangi, pui mai ma la veai, i matangi ma wha, ia e meise o whalave lave whale nā turua, o tau fau atu. Ia manuia le fō launga ma le whainga malanga, alo watu nuu ma lau whanau wha tua, o le nei tausanga. Ia iai pēr lo file mu i ala uma. Mana tua la mātou tatalo, ma lo mātunu o le lalolangi o lo whitauai. Ia iai lo file mu. Na vea i le soifua ma le ola o lau whanau, ua mau. Whamanuia i ngā luenga tālai a le kālesia kirisiano, i nuu mātunu ma lo uma o le lalolangi. Nea li ia mātou tatalo, te e whamanuia i au ona, i lātou o au tauina mō lo finangalo ma lau tala lelei. Whaamanuia fo ia i lātou e o au atu lau tala lelei. Mātou tatalo le li ie, te ia e whaamanuia ia i lātou o whaia ngā luenga lofa ma fisosoani, lave ina ai se ola o lau whanau o mawhatia i so se mawhitianga. Ia le li ie no mātou utua, anga lelei le nei vai aso, fuafuanga ma tāpenanga o le awhenga iai, lo watu nuu mau tangata. Ia tautai le mana o la wafio i mea uma, e manuia ai. A mātou tatalo le li ie, pe a mātou whalongolongo i lo finangalo, o le ase upu o le nei aso sā, whaangangana ina le whātau vaa, o lau au na e momoli lo finangalo. Te tala ma ia manino la mātou whalongo, pe se alo wa o mai mo i mātou o lau whanau wala awina. Ina ia tā oso ai la mātou malanga,
ma la mātou whōlaunga o le nei tausanga e tau nuu ai le manuia. O ia mātou tatalo, na la mātou wōlenga, e ala atu le suafa manu mālo Yesu Keriso lo mātou wali whaola. Amene. O le vi inga o le atua, o le pese ua saunia, tātou te pepese ai. O le launga i suafa mamalu o le atua tau tasi pa ia, le tamā, le alo, ma le anganga pa ia. Amene. Ua maua le matua o le launga ma le tusi sa Faitauina, tusi a Paulo i a Roma, ma ta upu mua mua. Ua filifilia le foi upu mua mua e faima matua, pe i ona au mai le tusi Faitau aso, o le nei aso sa.
whaafonga mai au te Faitau wina. O Paulo, o le au na Iesu Keriso, na wala wina whai ma apostolo, ua tō fia tāla I le tala lelei ale atua. O Paulo, o le au na Iesu Keriso, na wala wina whai ma apostolo, ua tō fia tāla I le tala lelei ale atua. O le manatu Autū o le neia sasa whaatulanga ina e whaapea, Vavae ese mo le tala lelei. Vavae ese mo le tala lelei. O lo au manatu o le vaiaso atoa I le upu vala auwina. Vala auwina. O le soifua ma le ola vala auwina. O se tasi e whai masui o se ainga. O se nuu, o se atunu. Po o se ekalesia. I se whaalanga maia, po o se tausi nionga. Whai mai le muanga ngana masani ale atunu. O le lupe ua wha ia mai le fui fui. I le whaalau te le ina o le manatu. Ua mawhai ona whaamatala ina aise e tasi ua whirifilia. Whaapitoa ma vavae ese. Mai le lio se whaala potpotonga to tele. E whai masui po o se avefua. I se whaamoe moe tā ua. Ua tutofi ma wala auina iai. Ua au mai ale nei Faitau masani I ale atunu. E whaamatala ai le soifua wala auina o Paulo. E whai ma apostolo. A Iesu Keriso. Pe ona au mai le tusi Faitau o le nei asasa. O le lupe ua wha ia mai le fui fui. O le au na ua vavae ese. Mai le li o le whaala potpotonga to tele o le au apostolo. Ua tō fia e wha manusina mo le tala lelei a le atua mo nu ese. Pe ona tā ua mai le Matua. O Paulo, o le au na Iesu Keriso. Na wala uina e whai ma apostolo. Ua tō fia e tālai le tala lelei a le atua. O le wala uina o Paulo. E whai ma apostolo. O tō whinga mai le atua. O le whiriwhiringa ma le pule Faito'a tasi a le atua. Pe a whai tātou te e sa ili ma susu e mai tua ele o le tala wha solo pito. O Paulo I lona tua nai. O te manatu o le nāua I whale matenga. Wa o tō sila fia mo tātou nofo ilo iai. O le tangata sa wā I le ekalesia le atua. Sa ia fusi ma sai fafine matane. Ma tuuina I le whale pui pui. Pei lava ona moli mau ma tautino mai Paulo I ana upu. O au lava o le tangata I utaia. Na whanau I taso I tirikia. Na tausia au I le neia ai. Wāoa o ina I le aonga a kamanielu. I le tonu o le tula fono au mātou tamā. Sa o ma ele ngā I la le atua. Pe o outou umalava I le nei aso. Na o sau wā atu I le nei ala. Ina ia oti I la tou. Sa o fusfusia matu ina atu I whale pui pui. O tane mafafine. O upu tau tino ia la apostolo Paulo. Ua moli mauma I ai lona tangata tuai I le tuana. Lela ho foi na ia toi tau tino manino I lana tusi atu. I le ekalesia I Kalatia. A wāwau tau whaalongo I la ua mionga na mua. Ina ua o I le lotu I utaia. Sa o matua sauwa lava I le ekalesia le atua. Ma whaatau ngā I ai. E sili foi lo walu I mata upu whai utaia. I nisi e toa tele o lo nu. Na mātou tupulanga whaatasi. I lo unau I upu tuu a o tamā. O tala anga, mani soifuanga o le olanga o Paulo I le tuana. E le o stangata whai ngofie. E le o stangata alofa, ma le lei le amio. Sa wha sauwa I le au kerisiano, le wha naua le atua. Peita,
ua filifilia ma valauina e le atua e fai ma apostolo aleali e fola ni tala lelei a Iesu Keriso i nu ese. O le soifua valauina e iai ona i tū lelei e iai foi ona i tū whaale lelei o i tū lelei o le suia mai lea o le tangata tuai e fai ma tangata fou mo le ali o i tū whaale lelei o le aafia ai o loto ma fina ngalo o isi pe ona mui ma whaasea iai ne au farisaio o Tusi upu whapea foi ma iutaia ia Paulo ina ua latou whaalongo ua fola e Paulo le tala lelei i le Keriso toe tū ua toa tele o e ua liliu ma whaatua iai peitai e ui ia manatu ma ia uinga whaalia o tangata ia Paulo ai pule lava le atua o le ana le filifilinga ma lona vala uina o le tangata ua moni ai upu al perfeta o Isaia a wā o manatu e le o tō manatu o wala e le o tō wala ua feta lai mai ai le ali o le ata lea o le atua e iloa i tala o ni tusi pa ia o le atua e alofa o le atua na te le apo le pola e motu itua na te le faitau le anga ma whale e tonu o le tangata a o le atua e sila alofa i le whao ngā ina o le tangata ma le mele lei e tupu mai ai pe i ona ia vala auina Paulo e fai ma apostolo ali e ui manatu mui ma le whaasea o farisaio ma iutaia ia Paulo ma lona valauina e fai ma apostolo au lea whaina lea i le fina ngalo o le atua a wāua whetalai le ali o le ipu lava o ia ua filifilia ma e momoli lau ingoa i luma o nu ese ma tupu ma le whanaunga Israel o le fina ngalo ma le pule Faito'a tasi a le atua o lona alofa tū noa e tutusa i tangata uma e le whaaitu au o le alofa o le atua e suia mai ai le tangata tuai e avea ma tangata fou mo le ali pe i ona vala uina i ai o Saulo o le tangata tuai ma suia ai lona ingoa i a Paulo o le tangata fou ua vavae ese mo le tala lelei ale ali awa e ola fo ia Paulo na ia ona manatu o ia o le tangata e lea ngavaa i lea tofinga o le apostol awa ia ona ila ma ona whale i tonu a o ia fo i o le au pito iti o le au apostol le lava na ia tāua awa o au o le au pito iti o le au apostolo i lea o ngā ona tāua o au o le apostolo awa na o sawa atu i le kalesia le atua ai peitai o le alofa tu noa o le atua ua whaapeneia ia ua vala auina ai o au e whai ma apostolo o le manatu leo Paulo po lana mata upu lea na mua i tatala ai lana tusi atu i a Roma o ia ua vala auina i le atua e fai le faiva o le apostolo ua vala auina i le alofa tu noa o le atua ua vavae ese mai le lio o apostolo e to'atele e tāla i atu le whiau o le tala lelei ale alii mo nu ese ina ia whaolaina e au fia ai mai latou uma o i Roma o le Vaitau o le malosi o puleanga saua le malo Roma na latou tau mawhai ai e taitai se seina manatu matali tonunga o tangata i le whātua tuanga ia Iesu Keriso o le ala lena nau waile loto Paulo e vave ona tuua i Jerusalema ai tili alu atu i lona fia o i Roma e fola i ai ni tala lelei ale ali
o la Paulo ia Roma. O le whiau lea na muaitau ina mai le perofeta o le Tusi paia. O le whiau e winga ia Yesu Keriso. Ua whaasino tonu ina mai o ia o le alo o le atua o lo tātou wali. Na whanau mai i le ainga o tā vita i lani tino. Le Keriso ua whailoa mai ailo na alofa tūnoa le alofa o le atua. E ala ilo na mana ua toe whaatu wina mai ai e woti. Le alofa tūnoa lea na wala au ina ai Paulo e whai le whaiva o le apostolo. O le whiau o Paulo malana tusi atu e whamanatu i tangata Roma. Ia ana ma whaatu atua i le tala lelei a Yesu Keriso. Ua fola inatu. Ia tutu mau iai ma le whamaoni. A wao le whiau lava lea ua wala uina iai la tou e whai ma tangata pa ia o le ali. O le whiau o le whao le tanga mo le manuia o tangata uma. O le Autū lea o le whiau o Paulo pe ona au mai i le netai au. Ua ia whailoa mai ai o ia o le ave whiau filifilia ale ali. E momoli ma whailoa le fina ngalo o le atua ni tala lelei a Yesu Keriso i nuu mamao ma nuu Mātua i nuu whapau ma ifo i tupua ina ia ola ma sava vali tonu ai. Ua whailoa manino mai i le vala uino o Paulo le no foanga ma le sio manga e whaatino ai le Gāluega tālai ali ali. E le o se Gāluega e whaapumo mo ona momoli. E le o se Gāluega po o le whiau e longo pui ali. Ua na o e no nofo i to tonu o le ai ma nuu lata mai. A o le whiau e te tala atu ma whaalau tele i no foanga po isa. E le iau iai le malama lama o le tala lelei a Keriso. O le whiau e te tala atu i no foanga o lo no nofo ai tangata ua whaasi unu ua ma olo palaina i le angasala. Ina ia ana ma whaatu atua i le suafa o le atua. A wao le finangalo leo le atua ia whaatala leia tangata uma ma manuia tangata uma i le whiau o le tala lelei alona malo. Le nu ue o le atua ma lau whaafonga ai meise o lau TAPUA'IGA i le neitai au. O se whiau tāua a o se whiau whamanatu mo i tātou. Tātou te toi mawhauwhau a tiri ai i le tāua o lau soifua manu tātou wola vala auina. O le vala auina o Paulo e whai ma apostolo aleri. O se au auna sa ola i se o langa whainga tā. Sa le iloa alofa i tangata. Sa ola i le lalolangi i maona tuina naunga. Peitai. Ua vala auina ma Vavae ese mai e le atua mai le lalolangi anga sala. Ma whao ngā ina lona ola mo le alii malana tala lelei. Suia mai e le atua lona tangata tuai ma avea ma tangata fou mo le alii. O te tā ofi. O se whiau toi whamanatu foi lea mo i tā ua. Le kānesia. E mati ai lo soifua mo tātou wola whaaleanganga. O oe maau mai tātou uma. O tangata wala auwina le atua. Ua whai oe maau mai tātou uma ma apostolo ale adi. E mōli mau ma tālai lana tala lelei. Sa tātou wola i se olanga whaingita. Sa tātou wola i tuina naunga o le olanga. A ua alofaina i tātou e le atua. Ua Vavae ese mai tātou e le atua mai le lalolangi o tangata angasala. E whai ma tangata pa ia mo ia malona malo. Ua le o toi tangata ese i tātou. O i tātou lava o tangata o le atua. Au lea ia tu mau ia wha maoni. Ia wha tua ilo tātou wala awina. A wāwhai mai Paulo. Aua le tau leanga ina
lo tau lelei. Io e lau soe. O le tanga luenga le nā wha apostolo. O le mōli mauatu. Wha lau tele atu. Le tala lelei a Keriso. I so se tuli manu o le lalolangi. Ta lai atu le tala lelei a Keriso. I no foanga o lo no nofo ai la tō ua fōringa. Ua le au fia. I le a inga o le atua. I oe le au soe. I a loto te tele. I a whama lolosi ma fina finau. I a tua toa lo soi fua ma tātou wola e whātino ai. No tātou wola walauina. I tofi wa filifilia i ai i tātou e le atua. Au tātou i ai i le asa mua le dei o le masina lona lua o la tātou savalinga wha le whātua tua. O te manatu o le tele o e kānesia o whainga nuu le mālo ma so se whala putonga ua suia tūlanga tofi o lau a fono. E ngā lulue ai mo le nei fo i tau sangfou. A o le whamanatu tā ua le o le whiau o le nei asa. Pe o na whata ua ina ai ne upu wala au wina. Ia mana tua o le whiriwhiria o oe. I lau tō whinga fau le nā ua e ngā lue ai. O le wala au wina ma tō whinga mai le atua. Ia e wha maoni. Ia tua tō toa i ailo whātua tua ma lo malosi. Le poto ma lo wantamai e mese o lo sila fia e whātino i nai. Wha ngalo le tua nai. Ma ona wha le tonu. Aua e te toe a apa iai ai whai se mea fau mo le nei tausanga fau. Wha mai upu a Paulo ina ua wala uwina e le atua. O te wha ngalo fo i mea ua tua nai. O te moe puno wai fo i mea o luma nai. O te tau sisi atu i le whailonga. Ia mawai le taui na wala auwina i au mai lunga. E le atua i a Yesu Keriso. I oe le whanau whiriwhiria le atua. Whaafonga mai i le neitai au. La whaai me le anga. Ma mea le au ngā o le olanga sa e masani ai. Ai sa ngā i ane ai o le tai. Whaatino lo wala auwina. Mo le ali. Mo moe puno wai i mea o lumanai. O le wha moe lea i le ola e whavavau. Ua tā pena i Keriso. Whamai a Paulo. O ota mea uma. Ina ua o maua Keriso. O se whamanatu foi lea. Mo le ngā luenga whamisiona. A le kānesia a le atua. Pe ona whiriwhiria ma wala awina i ai. Na au whai ngā luenga tutofi o le tala lelei. O le whinangalo o le atua. I tātou tūtū lai. E sāwa vali e momoli ma whaalau tele le whiau. I nuu mano foanga mautua. E le o oe e momoli. A o Yesu Keriso malana tala lelei. Ina ia maua e tangata uma le mana o lona nganga pa ia. E mawhai ai o na talia ma le whaatua tua. Le tala lelei ma o lai. O le meto tia lea wha apostolo. Na tā lai ele ngā lue ngā Paulo. O le tū lai e savali. Tui ma tau manuo. Wha soa atu ma tufa atu le iloa ma ni tamau a inga. Ia i lātou ono nofo mau i no foanga ma mau. Ma whai ai a mionga wha soli tū la fono. I oe lau soe ma la inga o le atua. O le tau longo. Ma le tata atuli o le whiau o le tala lelei. O le neitai au. Ia tātou soa whaatasi. E tū lai e longo ma whailoa atu le whiau a le alii. I si uvai e le io i ai le malama o le tala lelei. Ai le na o le longo pui alii. Na o tutonu o nuu mai kānesia o tātou masani ai. O lo ua iai tangata ua pepeti i mainu malie i whamanuianga a le atua o aso uma. I oe, o le upu moni i lau soe. Ua e se lava le vainga o ne yaso. Ua se le whamamafa.
Ua tau le oso le ia o le fau, i tā Gāluega mo limau. Ua tā whaalololo i suinga fou wa ngai mai. Ma upu masani o ulanga tamaiti. Ua lava sia mea ua iai. A o le whamanatu ma le tua lalo. O le whiau le nei tai au. Ma naia. Pe ato e sui le pese malona fati. Sui se isi tanga e momoli ai. Le tā Gāluega wha misiona. Ina ia mawhai o na lautele atu ma ola ola. Na ilo le vainga ua masani ai. O le finangalo le atua. Ele o le lawa manu. A o le wha amuli o atu. Ele o tonu o nuu. Ma atu nuu ma no fuanga. Ua ola ai ni tala lelei. A o tua atu i no fuanga. Ma mao. O lo o iai le mativa whale anganga. Ma e o ola wha pau pau. Ma whaia amionga leanga. Pe leo le winga moni lea na fio mai aile ke viso i le lalo lang. Ia whai o ia ma wha teita inga sili i lau soifua. Malo tanto wola wana awina. E leo se Gāluega fifi le mu. A o le Gāluega e wha ola ola. O le Gāluega e wha fisa ngai ma whainga tā ma wha fita auli. A o le langa langa ma le tau longo longo e tupu ai le wha tua tua. O Yesu ke viso. O le alo pele to tasi o le atua. Na vavae ese mai i le ainga atua o le atua. O le tama wha sau sau o le langi. O le lupe na wha pele pele a le atua. Ua wha ia mai le fui fui. Mai le nofo ali ma madu o le atua. E whai masui o le atua. E momoli mai lana whiau o le tala lelei. Le whiau o le wha o le tanga. E whaola ina i ai tātou uma ma le lalolangi. Na maliu ke riso. Ae na toe soifua manu malo mai. I ti ngā o le oti mani tunga mau. Ina ia tu mau lo tātou whātua tua. Tu mau lo tātou wola talitonu mani wha maoni i a te ia. A wā o lona lava lea fina ngalo. Ia le whano se tasi e whātua tua i a te ia. A ia maua e tangata uma le ola e whavavau ma maua a tiri ai lava. O Paulo o le au auna Yesu Keriso na wala awina e whai ma apostolo ua tō fia e tālai ni tala lelei a le atua. Vavae ese mai mo le tala lelei. Amene. O le a tātou whae ui le pese, wha se lau lua se furu mantasi. Wha se lau lua se furu mantasi le pese. Thank you.
o le talo whamanuia. Wa i ul tapua'iga lau whanau, a ua mātou wala au atu le atu ai. Tu mau mai i o manuia ma lo file mu, i lunga o lau whanau nei ma le lalo langi atoa. Le lofa sa i mai o Yesu Keriso lo mātou wali whaola, i le male mawhatanga ma whanawhana ma lau fio a nganga pa iai, nei maaso umalawa o i le whavavau lava. Amene.